Donc c'est vous qui avez hérité de mon petit banc 15 jours. Voilà. L'une a prêté le petit banc de sa grand-mère, l'autre un petit éléphant en ébène ramené du Cameroun par un ami. C'est un éléphant noir. Hein. Il est sans défense. Alors, quand je suis arrivée ici, j'ai tout de suite pensé comme nom à l'éléphant noir sans défense. Je pense que les objets, comme beaucoup de choses, sont faites pour les liens entre les humains. Sinon, pour moi, ça n'a d'intérêt que dans ce sens-là.